amɛhiɛ. Nɔ ni tɛ nɔ. Citation of honor. We treasure the support and generosity shown us ever since you heard of Aspobaa Foundation Interprimary Schools Ga Quiz. We want you to know how much you have been a blessing to us by the donations you made. We are very grateful and we wish you all of God's blessings. Ayekoo from Aspobaa Foundation. Dated 28th day of October 2022. Nɔ ni amɛkɛɛ ji, amɛnya oyelikɛbuamɔ kɛ onikeenii kɛjɛ be mli ni onu amɛhe akɛ daa afi lɛ amɛje nɛkɛ kaakaaku aloo akanshi nɛɛ shi. Ni amɛkɛɛ amɛtao ni amɛha ole akɛ onikeenii okɛɛ amɛ, eji jɔɔmɔ kɛha amɛ. No amɛda bo shi, ni amɛbi naa nɔ be jɔɔmɔ amɛshiwo nɔ. Amɛkɛɛ, ayekoo. Ni date ni yɔɔ shi ji Antonio, gbi 28, ni amɛkɛjɔɔ bo. No hewɔ, wɔbaabi. Manyɛ naa baba ajo yi, no mɔ wale. Otu mama. Nii Ayekoo. Nii Ayekoo. Yɛ Aspobaa onukpai ni fee nɛkɛ akanshi. Kɛ ni tsɔɔlɔi fɛɛ ni kɛ amɛhe wo nɛkɛ akanshi. Agbɛnɛ gbekɛbii lɛ ni ba wo shi yɛ akanshi lɛ mli, miida amɛ shi waa. Miibi onukpai, tsɔɔlɔi, tsɔɔlɔi fɛɛ ni yɔɔ biɛ, ni amɛkɛ amɛhe awo nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ni atsuɔ nɛɛ, akɛ wɔsɛɛ baakã wiemɔ kɛ ŋmaa kɛ tsɔɔmɔ aya wɔnukpa fai. Minyɛ miwieɔ akɛ de Latɛni akɔ shi president. Jɛmɛ atsɔse ni. President fɛɛ president ni yɔɔ Ga kpakpa nɛɛ, ni Gamɛi kɛ amɛhe wo mli, ni bi Gamɛi fɔlɔi, onukpai fɛɛ. Ni miihi amɛkɛ nitsumɔ ni baanyɛ awa Aspobaa bii ni amɛkɛ amɛhe abawa. Ka ni wɔnii aba.